Ez navê min Zêrevan Mihemed Bahedîn Ezîz. Akincî xelkê Akincî Şêra Dizê me. Destpêka li menteqa Badîna aşê kezana me yê dirist kî. Û heta nûke em ber dewamî ser heta nûke. Ev e kezana menteqê ye ya çiyayê Zêbariya ne. Eksera wê kezana me ji çiyayê Zêbariya tê tu li Kureja re. Hata nûke keme vêrê lê qelî nîn wextê qeliyan piştî hingî lê keyne aşe. Aha nike dirame qelî nîn. Hoca te de. Eva firniya de qelînîn destpêkê destpêkê de qelînîn. Eko eva qeliyon piştî hingî dê nederê. Eva firniya dorana. Bu kezan qelandinê, bu kuncê qelandinê, bu hemiyê. Ve lazım e bine qelandin, bine têy vedira ew êdî ji bir rakin. Lazım e gelay jî neqeliyên dana şozan. Kezan hene li bêre ku hûn. Kezan yê tey. Yê tey bes pa heta nûke hêşta law çênebûne hêdî hêdî yê tên bes pa yê may hêşta ku bên. Eve xwesta xetkiya xwe bes e bêmkê ye bêmka kezan e. Bêmik piçeka te'le ferqtir e ji kezanê. A. Bêmik Bêmik hûrtir lê têt, kezan ya girtir e. Kezan şirîntir e, bêmik te'ltir e. Bo me îdeyê dibêjin çêtir e. E. Bêmik te'ltir e ji kezanê, kezan şirîntir e ji bêmikê.